come give auntie a hug, man. How yuh do? Why yuh socks inna yuh hand? A did a fight mi. Why di uniform tear up so? A fight mi did a fight a school and di girl pop up mi uniform. Yuh beat her? Yeah. Buss it. Weh yuh tell him bout buss it, wah? Weh yuh tell him bout buss it, wah? Yes. A buss yuh box. We are. Why purpose seh deh? Mi know seh though, mi and mi friend dem waan get rich. Rich? Yeah. Which is a must. And mi hear seh yuh good. And somebody tell mi bout yuh, so mi, yeah. Rich is a must. Yeah, so what mi haffi do? Mi good, yuh know, man. Yuh nuh question mi. Wait, wait. Yuh cyaan deal wid it and mek wi get rich. No. Yuh hear wah go happen, mama? Rich. Yuh know what is rich? Mama, yuh know what is obeah? Eh? A nuh obeah. Obeah. Wi haffi go sacrifice somebody. See, same thing. A nuh none a wi go get it. How yuh know dat? Mama, wi just know seh wi a go rich. Listen to mi. Mek mi tell unu dis today, today, yeah, 'cause it's like unu nah get it inna unu head. By di hook or by di crook, before di year fi done, weh wi must be, wah? Rich. Yuh spin yuh roll. Fi wah? Wah dat? Yeah, yeah, yeah. Wah dis yah? Wah yah? Wah a come? What kind of dog dis yah, yeah? Wah a come? Hello. Hello, mek mi talk. I come like unu come fi waste time, yuh know. Mi come about money. Mi waan get rich. Rich? Mm-hmm. Sure yuh waan get rich? Mi nuh know bout dem. Mi know bout mi. Rich, mi waan get rich. Mm-hmm. Nobody see yuh, yuh know. Nobody see. Stick dat inna dem liquor, juice or food. Anything. Anything. Thank you. So how long dem tek fi come back? No, dem nah come back, and dem cyaan get mi this before mi. Mi deh carry come. Soon come back. Alright. See mi. Wi a tell yuh. Mi mama. Hey. See mi carry girl come. Shankel, mi seh mi carry a non-virgin. God, di obeah man, yuh gyal a nuh virgin. A dat yuh do behind people back. Yuh hear? Wait. Yuh hear? Audio. See down deh. Weh di girl deh? Same thing. Wah she idiot? Girl, wah she idiot? Nothing nah happen. Mi pray. Mama! Why? Jesus, wait. Mi foot. Wait. Mi cyaan move, Kayla. Why? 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 Hey, hey. Why? Mi brother. Call mi brother. Call mi brother. How mi fi move? Mi foot stop. Call mi brother. Call mi brother. Jesus, I need you now. Little girl, stop it. Jesus! Stop it, little girl. Stop it. Stop it. Jesus! Jesus! Di buy back a pickney. Mm-hmm. That my money. Rich? Mommy, a rich? I get money. Mi rich. Kayla. Weh rich this deh? Shanice, mi rich. Weh rich? Mi rich, Shanice. Money. Weh money deh, girl? Yuh idiot.